Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu tola ufalukhaisi ami zui ba zi ma'ökhö andre, ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso taroma li Lowalangi, mangandrö ita. Mangaröfi li döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö, me no örorogö ndra'aga irugi iada'e. Ba omasi ndra'aga göi mabe ginötöma ba wamondrondrongo ba ba wo'angerönusi daroma liu. Ma'andrö khöu So'aya, ena'ö öbe'e khöma wa'aboto ba dödö, ena'ö tola mafaluagö daroma limö andre ba wa'aurima ba ba ngawalö nibabaya dangama. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Roma faza 7 ngawua 1 irugi 6. Sia'a ni'angerönusida, tehalö moroi ba ngawua si 4a, imane, "Andrö ya'ami göi, ya'ami ira talifusögu, si no mubunu ami ba goroisa ba mboto Keriso andrö." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, so wehede wudewude ba ndraono si bohou ebua, lamane, "Tidak mau makan kalau tidak diingatkan ayam." Lö manga na lö ifatika khönia kaŵania. Sindruhunia tetandrösaigö wehede andre ba wango'aya niha sareu. Irugi ba wemanga gönia manö ba dali nifatika, dali ni'o'ou. Itaria alua göi da'e ba gotalua ndra ama, he no murino gö, no mube'e yaŵa ba dete meza, ba dali nikonikoni, awena möi manga. So gamaedola ba li niha si fakhai ba wo'areu andre. Hulö wahö, lö manga ia na lö labözi böyonia. He la'ila lö sawai halöŵö, he la'ila wa oya ngawalö halöŵö, ba labalobaloi dali so zamatika, dali so zamarou. Lö la'oroi ya'ira ba wangai halöŵö. Tidak punya inisiatif. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, fökhö wa'areu andre ba tesöndra göi ba wa'auri banua Niha Keriso. Dumadumania si to'ölö khöda owulo zi sambua nösi nomo ba wangandrö ba zi lö bongi, ba si manö göi ba wangandrö ba zi bongi. Ba itaria dali mu'ao'ao ita fogaoni. Dali tafasofaso. Mendrua manö sa'ae na no arörö manö ita wamaigi-maigi HP. Da'a zi tobali rörö sebua khöda ba ginötö iada'a. Moguna sa khöda HP, si manö iada'a göi tafondrondrongo ta'angerönusi daroma li. Ba hiza na lö atuatua ita wangoguna'ö ya'ia, ba tola göi tobali wamakikoda. Na tebai tafatörö ia, ba ifatörö ita. Meföna, me so niha barö mbawa huku goroisa, ba oi sata'u ba wolau hadia ia. Tobali alasan da'ö ena'ö lö lalau hadia döi'ia. Börö lamane tödöra, alai dania na fasala wolauda ba tehuku ita. Ba hiza ba khö Yesu, no aefa ita moroi barö mbawa huku goroisa. Da'e niŵa'ö Waulo ba mbanua Niha Keriso si so ba Roma. Böi sa'ae labe ira nifatörö huku goroisa sameta'u niha. Na talau zi sökhi khö nawöda, tenga sa'ae börö wa'ata'uda ma tehuku ita. Hiza ibörö wa'owuawua dödöda, börö me no ifönui dödöda wangomasi'ö awu. Ba moguna göi, ira talifusö, ta'efa'ö ita moroi ba wa'areu, moroi ba wa'arörö wamaigi HP, ba ma zui ba rörörörö dödö dania bö'ö. Da tabe ita nifatörö Geheha, sanuturu lala ba samefa'abölö ena'ö mowua wa'aurida. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö, Ama Lowalangima, si no öfarongogö khöma. Tolo ena'ö tola aboto ba dödöma, ba ena'ö tola göi mafaluagö ba wa'aurima, Ena'ö lö manö arörö ndra'aga ba ngawalö zi so ba gulidanö andre, he göi börö ba wa'areu, ba he göi rörö tanö bö'ö. Tolo ndra'aga So'aya ena'ö mafondrondrongo liu, ba ena'ö da'ö nifaluama ba wa'aurima. Ena'ö owölö'ölö ndra'aga ba wamalua si sökhi, ba ngawalö nibabaya dangama. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ba zi ma'ökhö andre, böi olifu ami wo-subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma tangerönusi daroma li. Itolo ita So'aya, yaduhu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.